بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aijja óilde 11 tarík Ogost 2024. Yiántu kissú onorár muúntu hotá loiyaré aiccúm. Gotá haliya lóti Arkan National Defense Group buli hoiyóre, tonzim buli hoiyóre, noiya tonzim buli hoiyóre, maincóre dawot de de, ene lof fazara. Toi dawot de de híba manúic honnúa, 2 minit 50 sekend ekkán kilip, gurube gurube duñrer ekkán sóbi, hítarar logo banai diriya. Ziba uggúa Arkan National Defense Group buli hoiyóre. Toi manúic ibáre assoriyot maincé nosine de yián dahá zar, kissú maincé sinileyó nam ugaira nohór ibá manúic honnúa. Manúic ibá honnúa foriso doonnan beca beci zoruri. Foriso de de óile maincé kome buzí faribó, kome zani faribó. Toi híbar nam óilde ziba 2 minit 50 sekend kilip lamaiyé, ibár nam óilde Inamul Hasan. Ibá Saudi Arobor Jidda mazé táke. Ibá óilde Daktor Yunusor báifut. Daktor Yunus hoilé zibá ARSOr neta asé, neta keta asé ibá eriya. Rohingya koumor namor uore Rohingya bizines kúli dibar báifut. Toi ze honó tonzimor manúic hodé ibár mazé góli faribá, ibá honó tonzim loi baza nái. Lastor mazé hér ekkán hotá cér laikké, yián óilde ki buli hoilé, tonzim ibár mazé ziíne gaid gorér beca beci manúic iínottú tojrubagar manúic ókkol. En hoiyé. Toi Rohingya koumor bútore tojrubagar, moidanor mazé, fildor mazé tojruba goijjé de éilla manúic asé no honó, tuwai sailé ARSAr mazé asé de ítararé lof faiba, becar hom tará moidanor mazé ham goijjé de éndilla. Ar kissú manúic yar age 1992 mazé ziín Arkanor zominor mazé ARSOr namot góllil, héndilla ódun tojrubagar manúic accíl, ziín góllil assoriyot de hótom ói giyói. Kissú kissú kintu dehá giyói de héndilla ódun manúic híin táile híin ikká dikká oinno oinno zagar mazé giyói. Toi tojrubagar Rohingya koumoré dúka dite dite tojruba óiye de éilla ódun manúic. Ar híbar mazé manúic ítararé gaid gorér de manúic óiye de ziín hodún ARSAttú dura háiyoré neeli giyói, Abu Anas, yar baade Cuaib. Toi híinor tojrubagar hoódde manúic híin eriya. Toi ziíne koumoré dúka diyé, híine ar motto koumolla ham gorér buli hoódde beci beci ham gorér hoór Arkanor zominot. Onorá honó lot tot faiyé né, añára de honó lot ó no fai, no funilam. Ar Rohingya koum Arkanor zominot asé de, tará yó honó lot tot no fa. Náki Mogor fúañti hodún Rohingyar fuain asé de híin falla ítarar fúañti ham gorér hoódde. Toi báiyain, Rohingya koum ibár loi endilla gorí Rohingya koumor ziín elómdar ókkol asé, iíne kéladde, Rohingya koumoré zulúm oinno koume goráttun aró nizor koume bec goijjé zulúm. Nizor koume bec goijjé zulúm oinno koumottún aró. Onorá noóile áta uta só lot faiba. Toi yiántu aijjó hodin óiye ARSO ola ókkol kemor mazé góille de, oinno oinno daic ziín Arkanor mazé dúka dibálla góllil, dúka diyóre Arkanor zominottú aigiyói goi. Rohingya koumoré durot eriyóre manúic ín kemot góille de aijjó houwán dinor. Houwán dinor mazé hodún manúic mardar goijjé, hodún manúic maijjé. Goto ratiya yó manúic uggúa dawot dille bóle dawot, hoóde añí honó fati no goríyum. Añí fati ibát no tákiyum, ubát no tákiyum, honó uggúa no goríyum. Hoóde no, añárar fúañti gorá foribó. Hoóde tuáñrar fúañti goillé ítara maribó, hítara fúañti goille tuáñra mari bái no goijjum. E itará dawot kobul no gore de tolla manúic gore bena hosuri mari félai diye. Te tolla hoóidde bái en, in Ruáingga koumore zulum goríballa fati banadde, ya uggúa noiya gorí zulum goríballa. Toi itará yar age yó kissú awaz dil, manúic no fa, yá yó manúic, tarattú honó manúic asé de no, tura gorí kissú manúic tari yó intú intú neeliyóre, ar kissú manúic itará RSO ók, Islami Mahaz ók, ARSA ók, ze honó fatir manúic hoóde añáráre góli faribá, rasta hoóde kúla, hoóde añára fati hoóde bicí ham gorír. Defense group buli hoiyóre banai diba ar iyá. Toi noiya gorí RSO ókkole nam uán zeto gurú Arkanor zominor mazé diyóre, ar yiántu hoddin age dúka diyóre aigiyé goi. Koume zani faijje, RSO de uggúa no, RSO de házar RSO asé, beggún zulum kur ókkol. Toi yar motto noiya gorí yián nam arekkán diyóre, koumore ekbar sók bandibálla saádde re. Toi iínottú bái en húciyar ó, eilla dúkar mazé ar no foijjó. Zibá Arkanor zominor mazé tikiyóre táigiyé goi, onorá añára beggúne sóke dekír ó fúnir ó. Ódode gúri gariyóre uggúa tonzim asé de, zibá hókkor jamat ARSA Alekin asé. Mari farok de no farok, Arkanor zominor mazé tará tikiyóre asé. Tarár uore acá borosa ham goillé yó tará goríbo de yián, tarár uore acá borosa asé. Kiyá tará koumore yar age yó endilla boóut dilla hálot ókkol guzoijjé, toóu foijjonto koumore cúru diyóre, Arkanor zominore cúru diyóre itará no zagói. Oinno oinno tonzim ziín asé, yiántu boóut tonzim ókkol goillíl. Ekkána gorí muckil óiye motto toratori Arkanore duré teriyóre asté gorí Bangladecor kúle fara giyói, ar kissú Lalliyar mazé fara giyói. Kiyólla onorá zano de hotá, fúinno de hotá, manúic ókkol ziín Mundu hárir mazé aiccíl, zentará taráttu zulum háiye, hítarar awaz ókkol beca beci añárar hañsé asé. Táile yó añára social media mazé sári no farir, kiyólla manúic inor uore ódode muúntu zaiyóre zulum óibo de tolla. Toi hondilla gorí dúka diyé hoilé dúka dibar honó giyar do nái, héndilla gorí dúka diyé. Etolla hoiddé bái en ókkol, murubbi ókkol, boóut zone boóut dilla goríyore dawot dibo. Dawot dibar agottú manúic hodún koume siné de manúic í muúntu nuaiyé, noiyar hodún manúic muúntu diyóre dawot dittú. Kiyólla uitará dawot dilé de koume siné zani faribó. Toi zibá defense group hoór, ibár ódode Daktor Yunus tará ziín Ruáingga koumoré dúka diyé dé RSO tonzim hoór. Kiyólla RSO de uggúa aippa gaid gorér buli hoór, Kukuling loi aippa loi, ar uggúa Yunus tará gaid gorér buli hoór. Toi ibár nam bodoli diyóre iya defense group de diriya. Toi ar kissú ARSA ttú dura háiyore neeli giyé dé Abu Hanifa tará ó, Coifa tará. Toi híbar murubbi bóle moidanor fílor ítara. Toi hétolla báiyain ókkol, ar dúkar mazé no foijjó. Báfi sinti saiyóre goijjó kas, en ekkán hodúa Bangaladecí ókkole, Bangala báiyainne. Iyá yó añára Ruáingga koumottú no báfi ham gorí diyé, étolla añára beca beci luksan edde tokolifot fori zaigói. Étolla muúntu ainda honó ekkán gorá foredde óile báfi sinti saiyóre goijjó kas. Acá gorí onorá eddúr óile buzí faijjó bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.